Haia, Ffraid dwi bellach yn gweithio fel meddyg iau ar ôl cwblhau fy ngradd meddygol ym mis Gorffennaf llynadd. Wan, mae yna lot o bobl yn meddwl bod os ti eisiau bod yn ddoctor, mae rhaid i chdi fynd yn syth o'r ysgol, mae rhaid chdi wybod beth ti eisiau gwneud o pam ti tua 4 ar 10 oed. Ond y gwir amdani di, mae yna lwyth o lwybrau gwahanol i fewn i fyd meddygaeth, a dwi'n living proof o hynny. Felly nes i yn wreiddiol adael yr ysgol a mynd i astudio Cymraeg, a wedyn nes i mlaen i wneud MPhil mewn llenyddiaeth Gymraeg. Ar ôl gweithio fel cyfieithydd am chydig flynyddoedd, nes i feddwl, na, ti'n gwybod be, dwi eisiau bod doctor, dwi eisiau bod doctor, dwi eisiau gwneud fel gwaith, fel gyrfa, dyna dwi eisiau gwneud. A nes i benderfynu mynd nôl i brifysgol, a nes i astudio cwrs 6 blynedd, lle oedd chdi'n gwneud blwyddyn sylfaen i ddechrau fo'i, ac oedd hwnna ar gyfer myfyrwyr o ddim wedi gwneud gwyddoniaeth i'r lefel angenrheidiol yn yr ysgol. Felly dyna oedd yn neu synwyr i fi, ac fel dwi'n deud, mae yna lwyth o lwybrau gwahanol i fewn iddo fo. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn meddwl, os na ti di mynd yn syth o'r ysgol fel na, bod chdi'n yn gallu gwneud o. Ond y gwir amdani, hyd yn oed os wyt ti wedi mynd i wneud gradd cwbl wahanol, mae yna dal ddrysa, mae yna dal lwybrau i fewn i'r byd meddygol na, mond i chdi chwilio amdanyn nhw. A be sy'n handi bellach ydy, mae yna gynllun mentora gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol, sef Doctoriaid Yfory, a be mae hwnna'n neud ydy helpu disgyblion, os dyn nhw'n mynd yn syth o'r ysgol, neu myfyrwyr os dyn nhw wedi gwneud gradd arall gynta, i lunio i ceisiadau ar gyfer trio cael lle mewn prifysgolion ar gyrsiau meddygol. A mae o wir yn amhrisiadwy, mae yna gymaint o bobl di rhoi adborth da amdan y cynllun, a di dweud bod o wedi helpu nhw i gyrraedd lle oedden nhw eisiau bod yn y pen draw. Felly, swn i'n deud, os oes gennych chi ddiddordeb mewn trio am le ar gwrs meddygol, yn sicr ddylech chi drio cofrestru am y cynllun Doctoriaid Yfory. Maen nhw yn gwneud gwaith anhygoel, a dwi'n siŵr bys nhw'n helpu chi i roi chi ar ben ffordd mewn gwirionedd. Felly, os oes gennych chi ddiddordeb, ewch ar wefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a cofrestrwch ar gynllun Doctoriaid Yfory.